Armsat TV7 vaatajat, me olemme siinä koos Peeter Võsuga Jerusalemmas Friends of Zion, Sioni sõprade muuseumis eri saatega Sõda Iisraelis. 7. oktoober on olnud väga traagiline, hirmuäratav sündmus Iisraeli jaoks. 75 aasta vältel ei ole me näinud selliseid kaadreid, selliseid pilte. Ei ole nii palju juute ühel päeval hukkunud alates holokaustist. Me ei oleks osunud iial arvata, et me saame nägema taas, et juudi lapsi mõnitatakse, pekstakse, naisi vägistatakse, vana inimesi mõnitatakse ja pekstakse, pered pannakse põlema, nende kodud, autod, majad. Me ei oleks iial arvanud, et selline asi võiks juhtuda ajal, kui Iisrael tähistab lehtmajade pühi, ajal, kui on meil Toora, ehk siis piibli tähistamise, piibli rõõmupäev ja ometi see juhtus. Miks me oleme selliste olukordadega silmitsi, miks me ei olnud nii valmis nagu vaja, nendele küsimustele me täna küll vastust ei saa. Aga me täna tahame anda vastusi teile, kallid vaatajad, kuidas seista koos Iisraeliga, kuidas seista juudi rahvaga ja kuidas palvetada sellisel ajal. Kõigi nende pärast, kes oma lähedased on kaotanud, kelle lähedased on pantvangis kaasas, me räägime üle 150 inimese, keda hoitakse pantvangidena kaasas kinni. Me räägime 2500, kes on haavatud, kellest 350 on raskes seisundis. Me räägime 1500 neist, kes oma elu on kaotanud. Nii et armsad sõbrad, tänasel päeval me tahame kõige selle hirmuse keskel ka teid julgustada. Peeter, sina oled siin nüüd peaaegu oma tahte vastu või ütlema seda valesti. Sa tulid lehtmajade pühi pühadeks tähistama, rõõmustama koos meiega ja nüüd sa oled siin kinni. No tähendab jah, minu poolt ka tere kõigile. Tõepoolest lehtmajade pühadele tulin ja siin on meil olnud igal aastal lehtmajade püha konverents, mille korraldab Kristlik Suur Saatkond. Ja ma olen siin juba alates 2002 aastast iga aasta olnud lehtmajade püha pidamas. Ega sa mitte ütled, sa oled juba nii kaua aega siin olnud pantvangis. Jaa, aga kindlasti ma ei tulnud siia sõtta. Ja see on minul ka esimene kogemus elus, kus olla tõeliselt keset sõda. Ja mitte lihtsalt teoreetiliselt, aga hommikul läksime laupäeva hommikust sööma ja kuuleme. Kõigepealt ma kuulsin minu kaaslane Ülo Niinemägi ütleb mulle, et kuule, et ma sain just uudised, tulid minu telefoni, et sõda on alanud. No see tundus nii teoreetiline, nii võimatu jutt ja siis kostuski esimene alarm, sõnaga see sama sireen, mida me oleme kuulnud meedia kaudu, mida reaalses elus ei ole veel kuulnud ja see tähendas, ma juba teadsin, see tähendab, et tuleb joosta varjendisse. Ja muidugi nii me tegime. Ja umbes minut natukene peale ja pärast seda kostsid plahvatused. Ja mitte lihtsalt sellised vaiksed, kuidagi nagu oleks mingisugune plõks käinud, aga need olid niimoodi, et ikka miski värises all. Ja muidugi me ei teadnud, kas pomm kukkus kuhugi või lasti raketid oli rakett vastu või lõhkes midagi õhus. Tähendab, et aga see tunne, see emotsioon, see reaalsuse tajumine, et nüüd me oleme sõjas. No see esimene kord võis olla juhuslik pomm. Iga mõne minuti tagant tuli uus ja uus ja uus. Tähendab, et ja no pärast me muidugi saime teada, et see oligi tuhanded raketid ühel hommikupoolikul. Et see oli tehtud kalkulatsiooniga, et raketitõrjesüsteem Iron Dome ei suudaks sellele vastu panna, et nad ei suudaks uuesti laadida enne, kui järgmine ports tuleb, et kuidagi sellest läbi murda võimalikult palju inimesi tappa. Ja muidugi siis me ei teadnud veel kõige hullemat asja, et see ei olnud ainult raketidega pommitamine, vaid murti läbi piiri, maa pealt, maa alt, õhust, merest, tähendab igalt poolt, kus vähegi võimalik, tuldi üle piiri, tuhanded kõrilõikajad, kõige jõhkramad mõrtsukad
kes kelle oli olnud absoluutselt vastumeelne lastel päid lõigata, tappa vanu inimesi, teha kõige jõhkramaid kuritegusid ja kõige selle peale siis mõtled veel, et kui tänaseks on jõudnud siia sõnumid, et mõni inime räägib, et aga neil ei jäägi muud üle, nad on vaesed, nad elavad vaesuses, nad on õnnetud inimesed, nad peavadki tulema vabaduse eest võitlema. Tähendab, et vabadusvõitlemine ei ole jõhker tapmine, ei ole jõhker mõrvamine, ei ole ühe rahva vastu selliselt sõnaga tulla eesmärgiga see rahvas hävitada. Ja nüüd me olemegi siin keset seda sõda, me oleme siin küll, me tunneme ennast siin stuudios praegu turvaliselt, aga ega tegelikult meid kaitseb ainult Jumal, sest ega raketi vastu ükski hoone ei kaitse, me teame juba. No Peeter, tegelikult Iisraelil on see raudkuppel toiminud siiema on ikkagi väga-väga hästi, mis on isegi tegelikult tekitanud teatud sellise võib-olla isegi valehoiaku. Me ise nagu eelmiste raketirünnakute ajal, ja meil on olnud viis sarnast lühisõda Hamasiga varem, peaaegu niisugune ebareaalne tunne, et jah, et tulistatakse, aga tegelikult meie raketitõrje võtab need pommid kõik alla. Ja et nagu saakski elada sellises olukorras, et tõesti, et jah, et on need hullud seal Gaza sektoris, aga me võtame need pommid nii-öelda kinni ja läheb see paha tuju üle ja me elame edasi. Aga nüüd on sellega lõpp. Ja augustis ju oli 36 tundi oli rakette ja null hukkunud. Et see on selline nagu paradigma umbes, et me suudaksime nii elada, aga sellega on nüüd lõpp sellepärast, et Iisrael on väga selge otsuseni jõudnud, et niimoodi me enam edasi elada ei saa. Ja see on ka tegelikult demokraatlik ühiskonna üks nõrkusi. Diktaator saab öelda oma rahvale, nüüd lähete sõtta. Nüüd te lähete kahuri lihaks. Aga demokraatlikus ühiskonnas sa ei saa saata poegi ja tütreid rindele ilma, et ühiskond seda nii-öelda ei tagaks, ei toetaks. Sest et sul on tarvis seda ühiskonna toetus, sul ei ole võimalik minna sõtta ja näha neid tohutult ohvreid ilma, et ühiskond oleks sinuga. Ja tegelikult läbi ajaloome oleme näinud seda. Churchill oli 10 aastat opositsioonis, sellepärast, et tema nägi läbi Hitleri verejäänulise diktatuuri eesmärke ja maailma vallutuslike soove. Loomulikult aga Hitler ei rääkinud sellest. Chamberlain ja valitsus tol ajal uskusid, et on võimalik jõuda rahuni. Ja nad ütlesidki Müncheni leppeid alla kirjutades rahu meie ajal. Ja rahvas oli nii vihane Churchilli peale, ütlesid talle, et mis juttu sa räägid, sul on mingid oma ambitsioonid, et sina tahad siin sõda õhutada. Ja ometigi oli ainult sellel ühel mehel õigus. Ja kogu valitsuskabinet eksis. Eksis väga rängasti ja see maksis neile kõvasti. Ja sama on tegelikult meil olnud siin, et see paradigma, et me saame tegelikult kuidagi niimoodi eksisteerida, see ei pea enam vett, see enam ei toimi. Me oleme nüüd tegelikult reaalses sõjas ja võib-olla mitte ainult ühel või kahel rindel, nagu me näeme, võib-olla koguni kolmel rindel. Sellepärast, et selle kõige taga on Iraani tuuma ambitsioonid. Selle taga on Iraani soov saada endale tuumarelv. Ja tuumarelvaga Iraan on miski, mida see maailm ei ole näinud ja ei kujuta endale ette, millist ohtu see kaasa toob. Sest isegi külma sõja ajal kommunistidel oli nii palju ratsionaalsust, et nad tuumanupule ei vajutanud. Aga siin on tegemist radikaalse islamiga, kes tahab külvata kaost kogu maailmas. Nende eesmärk ongi see maailm lükata kuristiku äärele, et siis nende messia mahti tuleb ja lunastab maailma sellest olukorrast. See on nende siht, see on nende eesmärk lükata maailma sõtta. Sellepärast nad treenisid Hamasi terroriste, sellepärast nad on rahastanud Hamasi terroriste, sellepärast nad on treeninud Hezbollah terroriste ja rahastanud neid. Ja see on see tegelikult, see konfrontatsioon, see on see vastasseis, mida me näeme. See ei ole ainult Iisrael. Peeter, me räägime tegelikult kogu maailma vastasseisu Iraaniga. Ja tegelikult, eks ole, et kui me nüüd mõtleme, et mis siis edasi saab. No edasi on alati läinud nii, et
et nad tulistavad, tapavad nii palju kui saavad, teevad kurja nii palju kui saavad ja siis Iisrael saavutab kontrolli olukorra üle, üritab nende nii palju lõhke seadmed kui on või lõhke vahendeid või kui on neid purustada, kõik puruks trampida, siis kogu maailm hakkab hädaldama, aga seal on naised ja lapsed, seal saavad siviilelanikud surma ja muidugi on kahju igast siviilelanikust, aga kui terrorist poeb siviilelaniku selja taha ja annab sealt tuld ja Iisrael tulistab sinna vastu, siis midagi ole parata, tähendab, et Iisrael ei ole süüdi, et keegi siviilisikute selja tagant annab tuld. Ja mis siis edasi saab, siis Iisrael püüab alati võimalikult palju terroristlik organisatsiooni, ühesõnaga relvituks teha, need kõik ära võtta ja siis kogu maailm karjub nii kaua, kuni lõpuks sõlmitakse vaherahu. Aga mis see vaherahu tähendab, et enamus infrastruktuuri jääb alles terroristidele. Nad suudavad ennast uuesti relvastada, nad suudavad rahastada. Neile voolab, nagu sa nimetasid, Iraanist raha ja praktiliselt see asi kordub. Natuke on vahet, natuke kosuvad, natuke lakuvad haavu ja siis see kordub järgmine kord täpselt sama asi. Tähendab, et siin me nende nelja või viie korraga me teame, et mitte midagi ei ole muutunud. Keegi ei ole heatahtlikumaks muutunud, keegi ei ole õpetust võtnud eelmisest korrast. Tähendab, et kõik see, mis on kurja teinud siiani, see peaks nagu tsüklite kaupa jätkuma. Ja vaat siin on nüüd küsimus ja väga õigustatud küsimus rahva poolt ka, et aga mis on sellele asjale lahenduseks? Kes selle asja ära lahendab? Ja siin nagu sa väga hästi ütlesid, et demokraatlik ühiskond ei saa teha nii, nagu tegi näiteks Putin Groznõis. Me ei tea, kas see oli päris terroriakt kellegi poolt, Tšetšeeni poolt Moskvas, mis tehti, siin võib vaielda, võibolla, et oli lihtsalt kuidagi loodi illusioon, aga igal juhul, kui oli terroriakt, siis ta läks sõjaväega peale, pommitas terve linna maatasa, ei hoolinud üheski siviilisikust, ei mitte kelleski, kes surma sai, kes jäi vigaseks ja võibolla mõni pääses eluga ja sõnaga sinna ehitati uus linn peale. Aga siviilühiskond nii ei saa töötada. Demokraatlik ühiskond ei saa tervet kaasat teha maatasa ja sinna uut ühiskonda peale ehitada. Aga Peeter, siin on veel üks osa, millest ma palun, et ka meie vaatajad kaasa tuleksid ja palvetaksid. Need on need pered, kes on kaotanud oma lähedased. Need on need pered, kes praegu ei tea, mida teha, kust oodata vastuseid nende pantvangide pärast, nende lapsed, nende isad, nende emad, kes on võetud kaasasse pantvangi. Siin on minu isiklik üleskutse meie kallitele vaatajatele, et tõesti palvetada nende inimeste eest, sest see valu, see trauma, see protsess, millest need inimesed peavad läbi minema, see on väga, väga, väga valus. Ja kas me iial üldse saamegi rahvana terveks sellest hirmsast haavast, mis meile löödi. Aga ma arvan, et nagu sa ütlesid, nüüd on Iisraelil üks väga selge siht ja ka väga kindel meelsus, et me peame tegema lõpu sellele kurjale. Hamas ei tohi jätkata sellepärast, et see kindlasti ei ole lahendus, et nemad alles jäävad. Aga see, mis meil on väga tähtis, on see, et teie meiega koos seisate, et rahvad ja riigid oma toetust Iisraelile ära ei võta siis, kui Iisrael ei ole enam see kannataja, kui Iisrael ei ole enam oma verelõigus lebav, vaid kui Iisrael on tõusnud püsti kui võimas armee ja asunud tagasi võtma seda, mida vaenlane on meie käest tahtnud ära võtta. See on see hetk, kui tuleb seista Iisraeliga. See on see hetk, kui meil on vaja teie palveid. See on see hetk, kui meil on tarvis, et ka meie kristlastest sõbrad seisaksid Iisraeli lippudega, olgu siis Toompeal või seal linnavalitsuse ees vabaduse väljakul. Meil on väga tarvis, et Iisraeli sõbrad võiksid seista meiega koos nendel rasketel tundidel. Olin väga šokeeritud, kui nägin Delfis, keegi saatis mulle lingi,
kus oli video, kus keegi kaitses Hamassi ja Eesti inimene. Täitsa uskumatu lugu. Ja tema argument oli see, et neil ei ole, nad on nurka surutud, nad on okastraadi taga, nad elavad nagu vangid ja neil ei jäägi muud üle ja Hamas on ainus struktuur, kes suudab vabaduse eest võidelda ja nüüd see on küll halb, mis nad tegid, aga see oli ainus, mis nad üldse teha said ja umbes nii. Ja siis ma mõtlesin, et huvitav, et tulla selliste argumentidega välja, et terrorist on vabadusvõitleja. Tähendab, et kõigepealt, et kui samm tagasi võtta, et kuidas nad sinna kaasasse said, siis tegelikult Iisrael ei vangistanud ega ei lukustanud neid müürile taha kaasasse. Ega kaasal on ju veel üks piir. Kaasal on ju ka piir Egiptusega. Kuidas see ära unustatakse? Ja teine asi on see, et Iisrael isegi ei pannud piiri ette. Sellepärast, et Iisrael ütles, et olge vabad inimesed, valitsege ennast ise, looge endale õitsev ühiskond ja tehke endal nii, et teil oleks hea olla. 2005. Arendage oma majandust ja tegelikult piir tuli ette panna ja nad tuli isoleerida vabast maailmast ainult selle tõttu, et nad hakkasid terrorismiga tegelema. Ei, Hamas võttis ju jõuga üle. No jah. PLO inimesed neile tulistati kuul põlve ja lükati maja otsast alla. See oli see, mis juhtus 2006. No. See oli see, miks pärast see müür oli vaja ehitada. See oli selle pärast, miks pärast oli vaja. Ja see ei olegi tegelikult müür, see on võrk aed. See on traataed, okastraataed. Aga sul on seal verejänulised hirmu aratavad monstrumid valitsemas, kellel on ainult üks siht nendel. Nemad hoiavad ju mitte ainult meie praegu pantvange, nad hoiavad oma, mis seal on, 1,800,000 araablast, keda nad hoiavad pantvangidena kinni. Neil ei ole ka mingit elu ja see ei ole Iisraeli süü. No vaat seda ma just räägingi, et see illusioon, et nad on seal vabadusvõitlejad ja Iisrael on tekitanud neile sõnaga pantvangi olukorra, et see on täiesti vale jutt. Midagi sellist ei ole ju päris maailmas olnud, et see on lihtsalt nende jutt, kes tahavad oma kuritegusid õigustada. Ja see, et mõni nüüd hakkab neid uskuma ja võtab neid puhta kullana, see on ju musta valge mustaks värvimine, eks ole, et tegelikult neile anti vabadus. Iisrael tegelikult oli natuke ülekohtune oma kodanike vastu, kellelt ta võttis elamised ära, kinnistud võttis ära, ligi 10,000 ta tõi kaasast välja. Mitte ainult elavaid, surnud. Surnuaiad võtsime ka kaasa. Surnud. No surnud ka välja ja tegelikult neile anti seal ju vabadus ise oma ühiskond rajada, ise oma õnn üles ehitada ja teha endale rikkus ja kõik. Ja kaasa on ju Vahemere rannikul fantastilises looduslikus kohas olev. See ei ole ju mingisugune kõrbe maatükk kuskil. See on ju fantastiline maa. Sealt tulid jahva apelsinid ja mis kõik, eks ole. Ja see anti neile kõik kätte täiesti hõbe kandikul ja öeldi, et elage hästi ja nautige. Ja selle asemel siis hakkas sealt tulema raketid, hakkas terror tulema igasugusel moel ja selle peale siis loomulikult terroristi peab takistama. Ka vangile me paneme müürid ette ja vangla, eks ole, me ei lase kurjategijat vabaduste ja vabaduses olevatel inimesed kahju tekitama. Et tegelikult selle pildi peaks iga meie vaataja nüüd enda jaoks lahti mõtestama, et siin ei ole tegemist kurja Iisraeliga, kes ahistab vaeseid araablasi, vaid siin on tegemist täiesti kurjuse kehastusega Hamasiga, kelle eesmärk on, nende enda sätestatud eesmärk on hävitada Iisrael, tappa juudid. Peeter, siin on rohkem veel. Mitte ainult ei ole nad sarnased nagu ISIS, islamiriik, oma meetodites ja oma julmuses ja oma õõvastavates tegudes. Ma mõtlen lastel päid maha võtta, põletada perekondi elavana. Ma mõtlen, see on midagi, mis sul ei tule pähe mõelda. Nad plaanivad kogu maailma vallutada. Hamasi kõnemees ütles selle otse välja, et see on nende religioosne ja poliitiline eesmärk. Nemad ei peatu siin. See võib olla algab juutidega, aga nagu sa tead, see ei lõppe juutidega. Ja nende plaan, nagu nad otse ise ütlesid, on vallutada kogu maailm ja alistada see sarnasele ideoloogiale, mida nemad endas kannavad. No võt, et tegelikult siin on nii oluline, et meie inimesed, eriti kristlaskond, ei laseks ennast petta, sest tegelikult see maalitakse väga ilusaks. See
see araablaste kannatus, see kui nüüd Iisrael ole hakkab lahendama seda, et tegelikult ikkagi lõpetada ära see terroriorganisatsioon, see on kole. Ja tõenäoliselt need plahvatused ja kui kuskil siviilisiku selja taga on ikkagi kahuritoru püsti ja sealt lastas rakett, siis tõenäoliselt saab ka siviilisikuid surma. Ja see puudutab iga kristliku südant tegelikult ja iga kristlase südant. Et see on paratamatu olukord, aga kui jätta jälle nemad sinna alles, siis see olukord on nagu tsükkel, mis kordub ja tegelikult, kes kannatavad Iisraelist siviilelanikud, kes ei ole milleski süüdi. Ja. Samas ma tahaks tänada kõiki meie vaatajad, samuti kõigi nende palvete ja selle toetuse eest, mis me oleme kogenud meie Eesti kristlike sõprade poolt. Väga-väga tänulik selle eest. See annab suurt julgust ja rõõmu. Isegi kuulda seda, et Riigikogus Mart Helme ütles, et oleks ehk aeg ka Eesti saatkond kolida Jerusalemma sellel tunnil, kus Iisrael on pidanud kannatama selliseid traagilisi aegu. Et see on väga-väga ilus ja ma usun, et meie sõbrad, meie kristlikud sõbrad võiksid jätkuvalt seista meiega nendel rasketel tundidel. See on kindlasti see, mida väga paljud teevad. Hea meel, et Eesti president tõstis Iisraeli lipu oma kontori ette, oma palee ette Kadriorus ja valitsus on tõstnud ja Isamaas on väga palju just otseselt Iisraeli sõpru, kes väga mitmetes struktuurides on kaasas ka selle tööga, mis me siin teeme. Ja tore on tõdeda, et Eestimaal on väga palju nähtavatel kohtadel inimesi, kes tõesti südamega toetavad Iisraeli ja põhimõtteliselt, kes ei tee seda mitte lihtsalt sellepärast, et poliitiliselt oleks korrektsem nii, aga kes teevad seda sellepärast, et nad teavad, mis on piibel öelnud Iisraeli kohta, et see ei ole ainult poliitiline võitlustanner, see on ka vaimulik võitlustanner. Peeter, sa tunned ju tegelikult meie töid ja tegemisi hästi. Jerusalemma palvusommikusöök, sa olid esimesel palvusommikusöögil, sa olid meiega koos presidendi vastuvõtul, kui ta oma residentsi avas meile. Ja ka Urmas Reinsalu kui minister kõneles Knessetis. See oli väga paljuski tegelikult ka sinu julgustusel, et need asjad juhtusid. Et siis ka 2022. aastal meil oli Jerusalemma palvusommikusöök Tallinnas Riigikogu ruumides ja sina olid see, kes selle vastutuse enda peale võttis ja seda asja käima lükkas. Ma tahan sind südamest tänada kõige selle eest, et Jerusalemma kristliku suursaatkonna Eesti direktorina oled sa oma tööd ikka väga hästi teinud. Aitäh tunnustuse eest ja tõesti, mina tegin oma osa, aga kindlasti see ei ole lihtsalt üks Peeter Võsu seal tegelemas nende asjadega, aga Urmas Reinsalu oli seal, andis oma täieliku toetuse ja Riina Solman. Seal oli väga palju neid inimesi, kelle toel tegelikult see asi meil õnnestus ja see, et sa tulid Jerusalemast ja tõid eri külalised ja see oli kõik selline, ühesõnaga, et kõik need asjaolud said õigel ajal õiges kohas kokku, siis tegelikult see tulemus oli väga hea. No kui sa mäletad, see oli ju täpselt nädal aega enne seda, kui algas Ukraina sõda ja meie palved, ma usun ka Oleviste kirikus ja pärast ka Riigikogus, kus oli nii juudi rabi Shmuel Kott ja peapiiskop Urmas Viilma ja paljud pastorid ja paljud poliitikud. Meil olid ju teal nii koalitsiooni kui opositsiooni esindajad ka Riigikogu esimest olla ajal. Just, Jüri Ratas oli see, kes pidas meiega kõnet. Nii et võib-olla teeme veel kord ühe Jerusalemma palvusommikusöögi Tallinnas. No kui selle eelmise järgi tuli Ukraina sõda, me ei tea, mis siis nüüd veel tuleb. No see oli nüüd nali. Loodame, et tulemused on ikka positiivsed ja ma usun, et see oli kindlasti Eesti ja Iisraeli suhetes üks tõeline läbimurre. Kindlasti. Ja pärast seda on ju palju häid asju toimunud. Ja õnnistus tuleb. See, kes Abrahami sugu õnnistab, see on õnnistatud ja see, kes Jerusalemmale rahu palub, selle käsi käib hästi, ütleb Piibel. Nii et
Me tahame uskuda seda, et meie kallid televaatajad võiksid kogeda seda õnnistust. Me tahame, et see õnnistus võiks siit Jerusalemast tulla teie kodu üle, teie perekonna üle, teie linnad üle ja kogu Eesti maa üle, sellepärast, et see, kes Iisraeli õnnistab, on õnnistatud ja see, kes Jerusalemale rahu palub, selle käsi käib hästi. Olge õnnistatud. Shalom Jerusalemast!